Саһан дээгүүр сахилзан санзайн хоншуу үнэрөөр, буурал һамбай байгалһаа баяр дэлгэр зоноороо золтой байна даа Буряаднай. Мүнхэ наһаар, мүнгэн һараар амар мэндэ! Сагаан һара морилбо, сагаалха уряалба, уурал надхан сайбалзаад, майдар жаргал угталсаад, золтой байна даа Буряаднай, зүлгэ тэнюун тоонтомнай. Мүнхэ наһаар, мүнгэн һараар, сагаан хэшэгээр, Сагаалганаар амар мэндэ! Анха түрүүн Сагаалганиие урдын сагта намар тэмдэглэдэг байгаа. Харин монгол, буряад зон түбэд литэ хэрэглэжэ эхилхэдээ, тэрэниие намар тэмдэглэхэеэ болижо, үбэлэй һүүл үеэр тэмдэглэдэг болоо юм. Энэ үедэ урин дулаан саг эрьежэ, саһа мүльһэн хайлажа, үнеэд тугалажа, сагаан эдеэн элбэгжэдэг. Хабар Сагаан һарада үхэр малынь тобир тарган, үбһэ хоол элбэг баян байбал, тэрэ жэлдэ азатай, хии моритой, баяртай байдагбди. Буряад арадуудай Сагаан һарын ёһо гурим адлирхуу. Гэбэшье нютаг нютагай ёһо заншал өөрын онсо илгаатай, удха ушартай байдаг даа. Энээн тухай буряадай мэдээжэ дуушад, зүжэгшэдээрээ хөөрэлдэжэ, аялгаар һайхан дуунууд, һайхан үреэлнүүдынь шагная. За, Жаргал, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаан һараар. Энэ луу жэлнай танда хэр үнгэрөөб гээд хөөрөөд үгыт манда. Тээ, минии һанахада, юрын лэ һайхан, гоё, артист хүнэй наһанда байдаг лэ жэл үнгэрөө. Байгал театртайгаа олон газаруудаар аялаабди, тоглолто харуулаабди. Москва хэдэ ошожо, хэдэ дахин ошожо, тэрэ Сагаалганшье наадаабди, мүн тиихэдэ Владивосток ошожо, экономический форумда хабаадаабди, но ещё хэр гээд лэ, ехэ замдаа лэ үнгэрөө, тиигээд Улаан-Үдэдэ олон тоглолтонуудые харуулжа. Минии һанахада, ехэ амжалтатай лэ үнгэрөө. Ажалайтнай бэшэ талаһаа үшөө ямар һонинууд бии бэ? Бэшэ талаһаа балайшье юм үгыл даа, бидэнэй гэр, ажал, ажал гээд лэ хоёр миисгэйгээ хараад лэ байдаг юм даа. За, миисгэйнүүдтнай бараг байна гү? Миисгэйнүүд бараг, Максим бултанда мэндэ дамжуулжа байна. За, һайн гээшэ. Энэ Сагаан һарамнай гээд дүтэлжэ ерэбэ гээшэ гээд, энэ һарада, Сагаалганда яагаад энэ Сагаалганаа угтадагбта, ямар ёһо заншалнуудые сахидагбта гээд хөөрөөд үгыт. Тээ, Сагаалганай баһал юрын байдаг, эртэ урдаһаа, эртэ урдын сагһаа удамта ёһо заншалнуудаа сахидагбди гэр бүлөөрөө. Эжы аба, хүгшэн аба, тээбии таабай яажа заажа үгөөб. Эм түрүүн тээ тэрэ гэр гуламтаа сэбэрлэхэ, тиихэдэ, ну, жаахандаа юм ааб даа, би мүнөө халта ондоогоор, тээ, заатагүй бэлэг сэлэгүүдые абажа, аха захатандаа ошохо, золгохо. Тиигээд лэ ихэнхидээ минии Сагаалганай үдэрнүүд ажал соогоо үнгэрдэг. Юундэб гэхэдэ, манай театр хэдэн жэлэй, олон жэлэй турша соо Сагаалганай үедэ буряад харагшадта «Сагаалганай уулзалга» гэһэн тоглолто, томо гэшүүн тоглолтонуудые харуулдаг. Энэ жэл бидэ баһа бүхы энэ Сагаан һарын үдэрнүүд соо ехэ тоглолтонуудтайбди. Мартын 3-һаа Москваһаа эхилээд лэ Эрхүү, Шэтэ, Буряадаймнай орон нютагууд, тиигээд олон концерт тоглолтонуудые харуулжа ябахабди, тиимэ. Тээ, нэн түрүүн лэ Сагаалган гээшэмнай гэр бүлын баяр. Тиигээд түрэлхиндөө амаршалжа, хии морёо хиидхүүлээд, тиигээд лэ одоол бүхы буряад зон шэнгеэр лэ. Тиигээд танда нэгэ бага наһанһаатнай эгээл нэгэ гээд Сагаалганай үедэ һанагдаһан ушар юумэн бии гү? Тээ, минии һанахада, буряад хүнэй гэхэдэ, нэн түрүү жаа хүбүүнэй эгээл томо, ну, һанадаг юумэн гэхэдэ, минии һанахада, Сагаалганай хомпеэд шэхэр. Тээ, жаахан үхибүүтэй ходо хомпеэд шэхэ. Тээ, бурханай тэрэ жэл соо байһан нэгэ жаахан тооһотошоһон, нэгэ жаахан амта орошоһон, буртишаһан хомпеэдтэ хүртөөд, уруулаа уршайлгажа байжа, тэрэ хомпеэд эдихэш тээ. Тиигээд лэ. Тээ, тиимэрхүү нэгэ һанамжанууд байдаг. Бурхан намда хомпеэд үгэлсыш даа гээд. Унажа ошожо, мүргөөд лэ, тиигээд хомпеэд абахаш. Тиимэ юм ааб даа. За, иигээд энэ жэлдэ, орожо ерэһэн могой жэлдэ ехэ амжалтануудые хүсэнэбди. Тиигээд энэ арад зоноо гээд энэ һайндэрөөр амаршалыт даа. Буряад ТВ субагайнгаа олон тоото харагшадые энэ орожо ерэһэн Ногоон модон могой жэлээр үнэнхэ зүрхэнһөө амаршалнаб. Тиигээд лэ хододоо амгалан, элүүр мэндэ, Хүхэ мүнхэ тэнгэриингээ доро энхэ тайбаниие мэдэржэ, мүнгэтэй, сангатай, буян дэлгэрүүлжэ, һайн һайхан ябаял даа булта. Сагаан һараар, Сагаалганаар. За, һайн даа, дамжуулгадамнай хабаадажа. Баярлалаа, Насума. Баяртай. Ханхинуур хонгёо хүхын дуун, хотошын абяан дууряагаад, долоон үбгэд огторгойн харуу дохёод мэндэл энисхэй. Зүрхэеэ хүнюун гасаа сохижо гэрэл унтараа, һэргээ дулимхан байгаалиие харан гэтэн маряагаа. Аюутай номгон энэ зун, аянай шубуун дуранхай, онон мүрэн эрье сохёод, омог долгёор эбхэрээ. Зүрхэеэ хүнюун гасаа сохижо гэрэл унтараа, һэргээ дулимхан байгаалиие харан гэтэн маряагаа. Ухаанабда холын туяанууд хонгорхон наһые шануулаа. Набшаа сэсэг намайгаа хумяад, нараа хүлеэн гуниглаа. Зүрхэеэ хүнюун гасаа сохижо гэрэл унтараа, һэргээ дулимхан байгаалиие харан гэтэн маряагаа. Зүрхэеэ хүнюун гасаа сохижо гэрэл унтараа, һэргээ дулимхан байгаалиие харан гэтэн маряагаа. Һэргээ дулимхан байгаалиие харан гэтэн маряагаа. Ирина, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаалганаар. Нэн түрүүн танһаа һурахаа гэнэб, танай эжы абатнай Ямар нэгэ ёһо заншал танда дамжуулһан бэ? Үглөөгүүр бодоод, ну, үүр сайхада бодоод гээл даа. Галаа түлеэд, сагаан эдеэгээ, сүүгээ дээжэнь үргэжэ, галдаа, газаа гараад, бурхадтаа үргөөд, сагаан эдеэнэй, Сагаалганай далга бэлдэхэ, табаг, олон янзын конфеты, печенье юумэ тээ. Аха. Үшөө ямар. Юугээ, һанди зайгаа бадаруулха, үшөө юу. Гэрээ арюудхаад, ну, бурхандаа мүргөөд лэ, сагаан эдеэнэйнгээ ехэ, ну, дээжэнь лэ үргэхэ, тиимэ юутэй. Ёһо заншал бии. Ёһо заншал дамжуулһан байна. Үнгэрөөшэ жэл хэр үнгэрөөб танда? Жэлнай хүдэлөөд лэ тии ажалдаа. Мүнөө комитет, соёлой комитет Улаан-Үдэ хотын, ажалланаб тэндэ. Бүхы Улаан-Үдэдэ болодог, юун, найрнуудта хабаадалсаад. Тии би өөрын, юунэй, дуу заагшын студитэйб. Үхибүүдшье ябадаг, томошуулшье ябадаг. Тиигээд тэрээндэ һургаад лэ, ямар нэгэ концерт юм, отчётный концерт гээл даа. Тиимэ юм дамжуулдаг. За, Ирина, манай харагшадыемнай амаршалыт даа. Хүндэтэ харагшадаа, буужа ерэһэн Сагаан һараар амаршалаад, бүхы дэлхэйн жаргалые хүсэнэб, баян тарган, бэе бэеэ гамнажа, элүүр энхэ ябахыетнай хүсэнэб. Намарай һэрюун амисхал модоной набшаа шарлуулаа, аянай шубууд үргэлөөд, аяархан холые зорино. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Наһанай хурдан ябахы хожомоо хүнүүд илгадаг. Аяма зунайхани намарта һанаа дуугардаг. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг хүлеэхэл би танадаа. Аянай шубуудай абяан баяртай гэһэн юумэндэл нютагаа бусаад ерэхэдэм, дахина дуугаа дуулаарай. Урда зүг тээшээ хараа, аянай шубууд ниидэнэ. Хойто жэлдээ эртэшэг Бадма аханда, мэндэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаан һараар. Зай, үнгэрһэн жэлтнай хэр үнгэрөөб танда? Ямар амжалтануудые туйлаабта? Үнгэрһэн жэлнүүдтэ би һанахадаа ехэл амжалта ехэтэй байгааб гэжэ һананаб. Хүбүүтэй болооб. Эгээн ехэ амжалта, эгээн ехэ жаргал. Мүнөө хүбүүмни хоёртой болоо. Тиигээд баһал дуугаа дуулаад лэ. Тиигээд хүбүүгээ хүмүүжүүлээд, балай ехэ дуу юумэ дуулаха сүлөөмни болоогүй, тиигээшье һаа, Байгал театрта ажаллаһаар би. Аха, тиигээд шэнэ уран бүтээлнүүдые бүтээжэл байнаб. Өөрынгөө тэрэ хубиин баһа ажалаа саашань ябуулжа байнаб. Манай Бадма ахандын бууза яһала олон зон мэдэдэг болобо. Тэрэнь баһа ехэ амжалта гэжэ һананаб. Тиимэ. За, тиихэдэ Сагаан һара угтаха ямар ёһо заншалые мэдэхэбта? Яагаад Сагаан һараяа угтадагбта? Бидэтнай оройдоол Сагаан һараяа урданайнгаа янзаар угтадагбди. Сагаалганайнгаа урда бүхы гэрээ бараагаа хуу сэбэрлэжэ ерээд, бурханаа һэргээгээд, һүүлдэнь битүүнэй һүни, битүү үдэрөө битүүрдэгбди бултадаа, гэр бүлөөрөө заалһаа сугларжа, аха дүү, эжы аба булта сугларжа, заалһаа битүү хоол буузаяа эдидэгбди. Тиигээд шэнын нэгэндэ эртэ бодожо, тэрэнэйнгээ урда үшөө дүгжүүбэдээ заалһаа ошохо. Дүгжүүбэдээ ошоод, тиигээд шэнын нэгэндэ эртэ бодожо, зүгөө гаргажа алхаад, тиигэжэ ерээд, наһатай зоноо абажа иигээ үхибүүдээрээ золгуулаад, булта золгоод, тиигээд саашань хүүгэдэй Сагаалган болодог, һүүлдэнь залуушуулай Сагаалган болодог, һүүлдэнь манай иигээд эдиршүүлэй Сагаалган болохо, үетэнөөрөө сагаалхаш. Тиигээд сагаалжа дүүрээд, эжы абаяа һүүлдэнь Сагаалганда табихаш. Тиигэжэ байдаг. Манай намда һаа Сагаан һара эгээн ехэ баярай һайн үдэрнүүд. Тиигээд анхандаа энэ буряад арад зон бэе бэеһээ холо нүүдэл амидаралтай байхадаа Сагаалгандаа зорижо, иигээд бэе бэедээ айлшан ябадаг байгаа. Сагаалганай үенүүдтэ ехээр эдеэ уһаяа бэлдэжэ, буузаяа хэдэн мянгаар, баншаяа хэдэн арбан мянгаар бариха, хэдэн үхэр, хэдэн хони үүсэ гаргажа бэлдэхэ, хэдэн тулам бообоёо шаража хүлдэхэхэ, үрмэеэ худхаха, тиигээд лэ һайхан бэлэг сэлэгэй зүйлнүүдые хэдэн мешөөгөөр абахаш хотодошье. Тиигэжэ ехэнь Сагаалганаа угайдахадаа хүгшэн зонтой байгаа һаа, хүгшэн наһатай айлнууд бүришье һаа ехээр бэлдэдэг байһан. Юундэб гэхэдэ, наһатай хүниие заал һаа олон зон золгожо ерэхэ. Тиигээд лэ нэгэл һара Сагаалганай хуушар тэрэл булта гоёор бэе бэедээ сагаалжа, бэе бэеынгээ мэндые мэдэжэ, бэе бэедээ һайхан бүгэдые хүсэжэ, иигээд лэ ехэ баярладаг байгаалди даа. И мүнөөшье тиихэ зорилго бии. Зай, Бадма аханда, манай харагшадыемнай амаршалыт даа. Эрхим хүндэтэ нютагаархид, мүнөө ерэжэ байһан Сагаан һараар таанадаа дара дахин амаршалнаб. Тиигээд энэ гараһан могой жэлдээ бултадаа эбтэй эетэй, эрүүл мэндэ, амгалан тайбан ажаһуухамнай болтогой. Болтогой. яахадашье тэнжээгээ Арюна, Сагаан һараар, Сагаалганаар. За, иигээд үнгэрһэн луу жэлнай танда ехэ амжалтатай байгаа гэжэ мэдэнэбди, энэ жэл тухайгаа хөөрөөд үгыт. Үнгэрһэн жэл намда амжалтатай байгаа. Тэрэ Улас хуралдын залуушуудай фестивальда намайе уряһан байгаа. Тэндэ бүхы дэлхэйн залуушууд сугларжа, дүй дүршэлөөрөө андалсажа, бэе бэеэ харуулһан байгаа. Тиигээд эгээл ехэ хэмжээн Санкт-Петербургын капеллада өөрын сольно концерт тоглолто табиһан байгааб хүгжэмшэ нүхэдүүдээрээ. Тиигээд «Таврида Арт» гэжэ залуушуудай баһа ехэ фестивальда уряһан байгаа, хедлайнер, хедлайнер гэхэдэ айлшан болоно гээшэ. Тиигээд үшөө «Нукер» гэжэ бүлгэмтэеэ хоёр сольно концерт үгэһэн байгааб. Нэгэмнай Чаплин гэжэ Рестобар соо болоо, хоёрдохи концертымнай ород драмын театрай ехэ тайзан дээрэ өөрынгөө концерт табяабди. Тиигээд альбомоо, эгээл түрүүшын альбомоо хүн зондоо гаргаабди даа, харуулаабди. Юһэн дуунууд, зургаан дуунуудынь буряад арадай, тиигээд гурбан дуунуудынь манай өөһэдымнай зохёоһон. Тиигээд үшөө баһа «Таврида Артта» «Нукер», би өөрын сольно программатай ошооб, тиигээд үшөө «Нукер» бүлгэмтэеэ наадаабди тэндэ. Тиигээд иимэ ехэ туйлалтатай болообди. Тиигээд үшөө Восточный экономический форумда Буряад Республикые тэндэ харуулһан байгаабди, Владивосток гэжэ хотодо болоо. Тиигээд үшөө Клип буулгаад үшөө? Клип буулгааб. Клип буулгаһан байгааб, мартын һарада гаргаабди, үрдеэгүйбди, Сагаалганай үдэрнүүд соо гаргажа. Тиигэбэшье һаа, манай энэ клип ехэ шанга, гоё болоо, яарангүйгөөр һайнаар хэе гэжэ бодоод, нэгэ жаа үрдеэгүйбди, тиигэбэшье һаа, хододоол гэжэ олон социальна сетьнүүд соо хараха болохо. Тиигээд энэ жэлдэ Сагаалганай үдэрнүүд соо «Сагаалганаа угтая» гэжэ клипнай гараха юм шэнги, харагдажа байха юм шэнги. Харагшаднай хараха юм даа. Тиигээд Шэтэдэ хоёрдохиин байгааб, баһа концерт тоглолтотой. Эгээл түрүүшынхиеэ Калмыкия Республика ошоод ерээб, ехэ баяртайб тэндэ байгааб гэжэ. Юундэб гэхэдэ, ходо Калмыкия Республика ошоод ерэхэ байгаал даа гэжэ һанадаг байгааб. Тиигээд һонирхолтой байгаа, манай хэлэнүүд абадли гээшэ. Олон, би гээд хуу ойлгожо байгааб, юун гэжэ тухай хөөрэлдэнэб гэжэ. Тиигээд Таймыр полуостровто баһа хоёрдохиин байгааб, уряһан байгаа. Тиимэ. Тэнэ дуулаха ошоогты тиишээ? Дуулаха, айлшан шэнгеэр намайе урядаг. Ондоо яһатад хэр угтанаб? Гоё байдаг. Тэндэ полуостров Таймырта энцы, ненцы, нганасаны, долганы гээд олон арад зон байдаг. Тиигээд хуу иимэ северно соёлтой гээшэ хуу. Иимэ хомус дээрэ наадаха, иимэ барабан дээрэ наадаха. Тиигээд биниинь Бурятияһаа ерэхэдээ ондоо соёл харуулна гээшэб. Тиигээд тэдэнтэ һонирхолтой байдаг. Тиигээд ехэ баяртайб гээд урижа байдаг лэ даа. Ехэ үрэ дүнтэй жэл болоо гэжэ хэлэхэ байна. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд энэ жэлдээ баһа олон түсэбүүдтэйбди. «Нукер» бүлгэмтэеэ, тиигээд өөрөөшье би һая Москваһаа ерээб. «Звезда» гэһэн. «Звезда» гэжэ телевизионно проектдэ, тиимэ телевизионно проектдэ баһа түрүүшынхиеэ хабаадалсанаб. Тиигээд хабарта харуулха. Нэгэдэхи шатада хабаадалсаабди, үшөө урилдаамнай боложо байна, ябажа байна. Хэр байна гээшэб даа тиигээд? Һонин байна. Би ходо тэрэ тайзан дээрэ дуулаха байгаал даа. Олон манай буряад дуушануудамнай тэндэ хабаадалсан байгаа. Тиигээд би ходо һанадаг байгааб, би үзэхэ байгаал тиигээд, тиигээд энэ жэлдэ заявка эльгээгээд, ошоод ерэһэн байгааб. Тиигээд үшөө зундаа энэ жэлдэ Сочи гурбадахи ошоод ерэһэн байгааб. Тиигээд үшөө Геленджик руу «Пачамама» гэжэ ехэ фестивальда намайе хедлайнер шэнгеэр баһа уриһан байгаа. Тиигээд тэндэ пранаяма гэжэ индус хүгжэмшэтэй танилсажа, тэндэ сугтаа концерт табиһан байгаабди, фьюжн, этно элдэбын тиимэ экспериментнүүдые харуулһан байгаабди. Би буряад дуунуудые, индус и индийскэ, тиигээд иранскэ юумэ, абяануудые хуу сугтаа болгожо, тиимэ һонин синтезированный концерт хээбди. Ямар һонирхолтой ажабайдалтай гээшэб даа. Тиигээд энэ Сагаалганай һарада ямар ёһо заншалнуудые заатагүй сахидаг гээшэбта? Бидэ эртэ бодожо, бурхандаа мүргэдэгбди, галаа туудагбди, хуу хүүгэдээ бодхоожо, буузаяа табидагбди, эдеэлдэгбди, тиигээд үшөө газаагаа сан табидагбди. Бодоод, бурхандаа мүргөөд, дээжэеэ уже эдидэгбди үхибүүдтэй хуу. Мүнөө энэ Буряадайнгаа ажаһуугшадые ерэһэн могой жэлээр амаршалыт даа. Хүндэтэ нютагаархид, даашагүй далгатай, дабашагүй хэшэгтэй, элүүр энхэ, баян, һайн һайхантнай ажаһуухыетнай хүсэнэб. За, Арюна, энэ жэлдэ гээд үшөө ехэ олон һонирхолтой зүсэлнүүдтэ хабаадажа, ехэ амжалтануудые туйлахыетнай хүсэнэб. Тиигээд манда энэ һайхан дуунуудаараа гээд баясуулжа ябыт даа. Баярлаа. Һайн даа. Шэнын нэгэнээр, Сагаан һараар. Сагаан һараар. За, Ринчин, энэ 2024 хэр үнгэрөө гээшэб гээд, дүнгүүдые согсолоод үгыт манда. Энэ үнгэрһэн жэлдэ олон хэрэгүүдые бүтээһэн байнабди. Бүхы манай Буряад ороной үхибүүдэй, үншэн үхибүүдэй гэрнүүдээр хоёр-гурбадахи гороолжо бүхы ябаабди. Дайнда байһан манай хүбүүдтэ 10 гаран машинануудые, 10 гаран дронуудые, 10 гаран мотоциклнуудые, олон юумэ дэлгээгээбди бүхы шадалаараа. Тиигээд үшөө концерт наадандаа Кызылда ошожо, түрүүшынхиеэ сольный концерт хээб. Оройнгоо түрэһэн үдэртэ, 16-да ноябриин. Хэр үнгэрөө гээшэб даа? Гоё, гоёор угтадаг. Но Тувада намайе нютагаам ехээр мүнөөшье шагнадаг болонхой. Дуратай дуушан юм болошоо даа. Тиигээд энэ 24 ондо ехэ олон шангуудта хүртэһэн байнат гэжэ мэдэнэбди, энээн тухайгаа хөөрөөд үгыт. Меценат года болоод, манай благотворительный фонднай лучший благотворительный фонд энэ жэлдэ болоо. Тиигээд үшөө нэгэ хоёр-гурбан нэрэнүүдынь һананагүйб уже. За, энэ шангуудта хүртэһэндэтнай бидэ Буряад ТВ субагһаа ехэ баярые хүргэнэбди, ехэ амаршалнабди таниие. Тиигээд энэ Сагаан һарын үедэ, Сагаалганаа, Сагаан һарын үеэ хэр үнгэргэдэгбта, Сагаалгандаа ямар ёһо заншалнуудтайбта, хөөрөөд үгыт. Эгээн түрүүшын үглөөгүүр бодоод, ахайдаа ошохо. Үглөөгүүр сагаалжа, Сагаалганай үдэрнүүд соо Хэжэнгэ ошожо, эжынэйнгээ, баабайнгаа адис хүртэхэ, тэдэ хоёр эгээ хэрэгтэй юм гэжэ һананаб. Тиигээд гэр бүлэдөө ямар бэ даа ёһо заншалнуудтай гү? Гэр бүлэдөө үглөөгүүр буузаа хээд, буузаа эдеэд, ерээн хүндэ угтаад. Хүбүүн басаган хоёртоо яагаад энэ ёһо заншалнуудаа дамжуулдаг гээшэбта? Ну, жааханууд үшөө. Мүн ехэ үшөө юумэ хөөрэлдэдэггүйбди. Ойлгодоггүй лэ даа. За, энэ могой жэлдэ ямар түсэбүүдые урдаа табинабта? Могой жэлдэ мэдэнэгүй. Үглөөдэр юун болохые мэдэхэгүйб. Нэгэл үдэрөөр байдаг би гэжэ гү? Болон юумэ болоно ааб даа. За, энэ могой жэлдэ тиимэһээ бидэ танда ехэ амжалтануудые хүсэнэбди. Энэ буянтай хэрэгтнай бултандаа үшөө саашадаа туһалжа ябадаг лэ даа. Тиигээд юун гээд хэлэхэб даа гээд, хэжэ байһан энэ хэрэгтнай танда, танай гэр бүлэдэ, үхибүүдтэтнай үшөө ехэ боложо бусахыень хүсэнэб. Һайн даа. Болтогой, спасибо. Һайн даа. Тиигээд энэ хотынгоо ажаһуугшадта, энэ Буряад оронойнгоо ажаһуугшадта юун гэжэ үреэлхэ байнабта? Ерэһэн жэлдэ эгээ түрүүн үбшэ зоболон мэдэнгүй һуугыт даа гэжэ хэлэхэ һананаб. Бэшэ юумэн юун хэрэгтэйб даа мүнөө сагта. За, һайн даа, манда эндэ хабаадалсажа. Галаб сагуудай гүн сооһоо мүндэлһэн, зуун жэлнүүдэй зүрхэн сооһоо тадарһан, буряад-монгол нэрэеэ буурай сагһаа үргэһэн, Сагаан һарынгаа найрые сэдьхэл соогоо бүрилдүүлһэн ашата һайхан арадни, Сагаан һараар! Сэбэр үхибүүдээрээ дэлхэйдэ суурхаһан, сэсэн хүбүүдээрээ олониие гайхуулһан, сагаан сэдьхэлтэй, сагаалган наадатай, сарюун дорюун угсаата арадни, сагаан хадагаа дэлгэжэ, та бүгэдэниие амаршалнаб. Чингис-маа, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Зай, хэр ажаһуунабта? Шэнэ жэл яагаад танда үнгэрөөб даа? Ямар амжалтануудые туйлаабта? Хубаалдыт даа. Эгээ түрүүшынхиеэр, эгээ эхинһээнь зугаалха гээ һаа, би 22 ондо Цыден Жэшубинбаевай театр дуушанһаа эхилһэн байнаб. Тэндэһээ би дуулажа, өөрын сольный карьера эхилһэн байнаб. Тиигээд 23 ондо клип бэшэгдээ, олон дуунар бэшэгдээ, хэды жэл соо, 2-3 жэл соо. Тиигээд мүнөө жэл, 24 мүнөө ондо «Сэлэнгын эрьедэ» гэжэ клип үшөө буугдаа. Тиигээд үшөө 24 ондо юун болооб гэхэдэ, юугээр һанагдааб гэхэдэ, сентябрь соо би өөрын школа вокала нээгээб. Мүнөө намда олон һурагшад һурана, өөрөө дууланаб, тиигээд үшөө хүнүүдые дуулажа һургаха тиимэ зорилготой ябажал байнаб. Ямар хэлэн дээрэ дууланабта, ямар? Ехэнхинь буряад хэлэн дээрээ. Ямар наһатай зон ерэнэ гээшэбта тэндэ? Бага үхибүүдһээ эхилээд лэ наһатай болотор. Дуратай хүн. Хэды хүн ябанаб мүнөөдэр? Мүнөөдэр дээрэ 17 хүн ябана. 17 хүн ябана. Аха, зай. Зай, тиихэдэ мүнөө һайндэр боложо байна ха юм даа, Сагаалганай. Тиимэ. Тиихэдэ танда ямар нэгэ заншал бииб Сагаалганаа угтаха? Би Захааминай болоноб, Мэлэ һайхан нютагай. Мүнөө иигээд һанахада, баабайтайгаа ходол урда үдэрэй бүтүүдэшье хуу бэлдээд лэ юумэ, сагаан эдеэгээ, холодец, хуу лэ тиихэдэ магазиндэ тиимэ ехэ эдихэ юумэн үгы байгаа дураарамнай. Хуу һүдэн гээд лэ сагаан эдеэгээ, дээжэ хуу юумэ бэлдээд, зөөхэйгөө шанаад, үглөөгүүрынь бодоод, юумэ, хараад үглөөгүүр бодоод лэ наранай гарахадал Сүгөө эргэхэ, архяа, сайгаа хуу дээжэ, бүхэли энэ жэлэмнай һайн үнгэрэгшэ гээд. Тиигээд үглөөнэй 5-да Балдан лхама гээд ламба, бурхан ерэжэ, булта айлайда ерэжэ, хуу хараад, адислаад ошодог гэгшэ һаань, бидэ үглөөгүүрынь бодоод лэ һуудаг һэмди, зулаа бадараагаад лэ. Мүнөөшье болотороо тиигээд лэ байнабди. Зай, Чингисма, манай харагшадые амаршалыт даа энэ һайндэрөөр. Хүндэтэ манай буряад зон, бүхы дэлхэйн зон. Энэ мүнөө ерэжэ байһан могой жэлдээ бултаа элүүр энхэ, золтой, жаргалтай, үбшэ зоболон үзэнгүй, толгой дээрэмнай ходо наран шаража, бултаа арюун, сагаан һанаатай, сагаан сэдьхэлтэй ябахамнай болтогой. Болтогой. За, һайн даа. Чингисма, үшөө дахин таниие Сагаан һараар, Сагаалганаар хани халуунаар амаршалнаб. Сагаалганаар. Алло, ерээ гүш? Зай, гарабаб, гарабаб. Шэжэр мүнгэн гоёолтоор шэмэг болгоо сээжыень. Шэдитэ хүгжэм зэдэлээд, шэршүүдэгэл нэмэрээд. Буряад эрлиг үмэдөөд, буряад басаган дуулана, дуугаа гоёор дуулана, буряад басаган дуулана. Субад алтан гоёолтоор сэнхир болгоо саашыень. Сайхан хатар бүжэглөөл, сарюун нүхэд хүтэрэлдөөд. Буряад эрлиг үмэдөөд, буряад басаган дуулана, дуугаа гоёор дуулана, буряад басаган дуулана. Номин шүрэ гоёолтоор намжаа болгоо энгэрынь. Наадан ёохор эхилээл, найган булта хатаралдаа. Буряад эрлиг үмэдөөд, буряад басаган дуулана, дуугаа гоёор дуулана, буряад басаган дуулана. Буряад эрлиг үмэдөөд, буряад басаган дуулана, дуугаа гоёор дуулана, буряад басаган дуулана. Шэнын нэгэнээр, Сагаалганаар, Виктор. Сагаан һараар. Аха. За, иигээд 2024 онмнай хэр үнгэрөөб гээд дүнгүүдые энэ жэлэй согсолоод үгыт. Минии бодоходо, 24 жэлнай сайн үнгэрөө. Олон, олон гэжэ даа, олон концерт, тоглолтонуудшье болоо. Тэрээн хоорондоор өөрынгөөшье тоглолто хэһэн байнаб. Аха, Буряад драмын театр соо. Тиигээл, ну, олон тоолохонь олон лэ даа. А жэлэйтнай талаар ямар һонинууд бэ? Ажалай Ивалгын аймагай соёлой байшан соо уже 7-8 жэл хүдэлжэ байнаб. Нэгэ жэлээр ерэһэн хүн адли. Тиигээд лэ, ну, коллективнэ гэжэ ородоор хэлэбэл, коллективнэ һайн хүнүүд. Тиигээд лэ ажал хүдэлмэридөө яһала бэе бэеэ ойлголсожо, тоглолто, ехэ тоглолто юм хэжэ, ажалнуудые яһала ябуулдаг лэ даа. Тиигээд энэ хэды жэл болошооб даа, манай толгойлогшо Николай Владимирович Яманаков ерээ. Тиигээд лэ минии һанахада, Ивалгын аймаг Николай Владимировичай ерэхэдэ һайн, культурын талаар гээл даа, һайн ажалнай ябажа эхилээ гэжэ һанадагб би. Тиигээд 8 жэл соо ажаллаад, үшөө хэды соо ажаллаха түсэбтэйбта? Одоо тэрэниие пока хэлэжэ шадахагүй байнаб, хэды соо хүдэлхэб гэжэ. Ну, тиигээд лэ пока ажал байгаадань ажаллажал байхал даа. За, тиигээд энэ баһа 24 ондо танай энэ ехэ Буряадай габьяата зүжэгшэн гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байнат. Энээн тухай хөөрөөд үгыт, ямар һанаа бодолнуудтай байна гээшэбта даа? Манай ажал дээрэ хүн тиимэ юумэ бүтэжэ байна гэжэ хүн намда хэлээшьегүй. Тиигээд 24 ондо, ну, 24 ондо үрэжэ байхада манай культурай, соёлой байшан 85 жэлээ тэмдэглэһэн байна. Тиигээд тэндэ декабрь һара соо тэндэ намда тиимэ ехэ бэлэг, ну, бэлэг гээл даа, хэһэн байна. Тиимэ ехэ, ну, ородоор хэлэбэл, новости намда бэлэг болгожо ерээл даа. 24 ондо. Досоонтнай тиигээд ямар һанаа бодолнууд түрөө гээшэб даа, иимэ юумэндэ хүртэжэ байхада? Мүнөө хэлэхэдэ, үшөө тэрэ нэрэ зэргэдээ һураашьегүй байнаб, үнэн хэлэхэдэ. Заримдаа иигээд тоглолто дээрэ хэлэжэ байхада, хэниие хэлэнэ гээшэб даа гэжэ бодогдодог. Тиигээд лэ, ну, һуража байнаб. Яһала, ну, сэдьхэлынь үндэр байна. За, һайн гээшэ, бидэ энэ Буряад ТВ субагтаяа энээндэ, энэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэндэтнай ехэ амаршалнабди. Ехэ саашадаа иигээд энэ ажалдатнай ехэ амжалтые хүсэнэбди. Тиимэ бай байһаар иигээд арадай зүжэгшэн болохыетнай, нэрэ зэргэдэ хүртэхыетнай. Тиигээд мүнөө иигээд энэ нютагаархидтаа, түрэлхидтөө, нүхэдтөө энэ Сагаан һарын үедэ юу амаршалха байнабта? Минии түрэһэн нютаг Зэдын аймагай Дээдэ Үшөөтэй нютагайб. Тиигээд лэ бүхы нютагаархидтаа, бүхы Зэдын аймагай Дээдэ Үшөөтэйнгөө арад зондо, бүхы энэ гаража ерэһэн могой жэлдэ бултандатнай бүхы һайниие хүргөөд лэ, хододоо элүүр энхэ, амгалан мэндэ лэ ябахыетнай хүсэнэб. Түрэлхидтөө? Түрэлхидтөө. Ну, түрэлхидтөө. Мүнөө энэ гаража ерэһэн жэлдэ минии эжымни 65 хүрэһэн байна. Тиигээд лэ эжыгээ ехэ мэндэшэлхэ һананаб, тиигээд лэ эжыдээ бүхы һайниие хүсэхэ һананаб. Эжыдээ жэл бүхэндэ Сагаалганда бүхы гэр бүлөөрөө, бүхы аха дүүнэрээрээ сугларжа ошодогбди. Түрүүн Сагаалганай үдэр. Тиигээд лэ эжыгээ ехэ хүндэлдэг лэ даа. Энэ Сагаалганай энэ ямар ёһо заншалнуудые сахижа ябадагбта, гэр бүлтэеэ яагаад Сагаалганаа угтадагбта гээд хөөрөөд үгыт. Ну, мүнөө хэлэе гээшэ даа. Сагаалганаа, ну, Сагаалганай үдэр, первый үдэрынь аймагаа ошожо, гэртээ ошожо байгаабди, булта бүхы аха дүүнэрээрээ сугларжа, аша зээнэрынь хуу бултыень суглуулжа, эжыдээ лэ ошодог лэ даа. Тиигээд лэ эжынгээ гэртээ бултадаа сугларжа, бэе бэеэ хүндэлөөд лэ, аха захаяа хидээд лэ, тиигээд лэ хүндэлжэ, тэрэ үдэрнай иигээд үнгэрдэг. За, энэ дамжуулгадамнай хабаадаһандатнай баяр хүргэнэбди, һайн даа. Баярлалаа. Нарһан туужын захада нахил зама хуһан, жэлэй дүрбэн сагта сүхэ шэгээ хубилгана. Алтан наран соо Гэрэлма, Сагаан һарын мэндэ! Амар мэндэ. Зай, Сагаан һараяа яагаад угтадагбта? Сагаан һарада тиигээд урда тээһээн лэ ехэ бэлдэлгээн болодог гээшэ ааб даа. Бүхы хубсаһа хунараа хуу шэнэлээд, буряад хубсаһа байгаа һаань гаргажа, хуу яагаад лэ, һэргээгээд лэ. Тиигээд гэртэхи хуу сэбэрлээд лэ, бурхан шажанаа хуу яагаад, һэргээгээд, яагаад лэ. Тиигээд бүхыл буряад монголшууд харарта будажал, һама бурханаа угтажа. Тиигээд аха захатанаа ошоод золгожо, үри хүүгэдтээ энэ бүхы шадаха, мэдэхэ юумэ дамжуулха гэжэ оролдоод лэ. Ну, иигээд. Зай, тиихэдэ энэ үнгэрһэн жэл танда яагаад үнгэрөө гээшэб? Манай жэл гү, тиигээд Байгал театр соо би ажал хэдэгби. Тиигээд манай ажал гэжэ яһалхан лэ юутэй, эршэтэйхэнээр энэ юумэнэй, жэлнай үнгэрбэ гэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, олон дуунууд лэ бэшэгдэһэн байна, олон шэнэ проектнүүд гэхэдэ болохо даа, олон тоже хуу табигдаһан байна. Тиигээд хүнэй иигээд интернет-пространство гэхэ гү, тэрээгээр иигээд адаглаха болоо һаа, харахадал ехэл хүнэй һонирхол татаһан байнаб. Тиигэжэ би шангаар хэлэнэ гү, үгы гү, мэдэнэгүйб, но минии лэ һанахада тиимэ шүү гэжэ һананаб. Тиихэдэ бидэн дуулаһан байнабди, та ехэ үндэр шанда хүртэһэн байнат, габьяата артист болоһон байнат. Тэрээгээр таниие амаршалнаб. Һайн даа. Үнэн зүрхэнһөө би танда баяраа хүргэнэб, өөрынгөө харагшадта хүргэнэб өөрынгөө баяраа. Зай, Гэрэлма, манай харагшадыемнай Сагаан һараар амаршалыт даа. Хүндэтэ манай буряад арад зон, ерэһэн Сагаалганаар та бүгэдэниие амаршалнаб үнэн зүрхэнһөө. Тиигээд юун гэжэ үреэхэ байнаб гэхэдэ, гэрээртнай дүүрэн гэгээн наран байг, гүсөөртнай дүүрэн халуухан сай байг, табагаартнай дүүрэн тарган гэгшын мяхан байг, талаартнай дүүрэн табан хушуун мал байг. Эбтэй эетэйхэнүүд, элүүр энхэ бэетэйхэнүүд ажаһуугыт даа гэхэ байнаб. За, һайн даа. Баярлаа. Үшөө дахин таниие Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Һайн даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Байдал гээшэ орёохон, байдаг юм даа. гээшэ оройхон байдаг юм даа, элдэб зүй баяр бадараан байтараа, уйдхар боложо магадгүй. Улаан зүрхэн шулуун бэшэ, уян зөөлэн эрдэни. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэйдэ бэеэ гамная. Байдал гээшэ оройшье байнал гүб даа, зоригнай дүлим налаар дайдадаа дуулан байна зүрхэмнай. Улаан зүрхэн шулуун бэшэ, уян зөөлэн эрдэни. Бэрхэшээл дүүрэн дэлхэйдэ бэеэ гамная. Бэеэ гамная. Зай, Дарима, таниие энэ Буряад ТВ субагһаа үнэн зүрхэнһөө Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Би тиихэдэ та бүгэдэнэй, бүхы Буряад ТВ-гэй бүлгэмэй түрүүшынхиеэр өөрынгөө зүгһөө, гэр бүлынгөө зүгһөө Сагаан һарын халуун баярые мэдүүлжэ байнаб. Һайн даа. За, иигээд могой жэлнай ерэжэ, луу жэлнай ябахань гээшэ, энэ ябажа байһан луу жэлнай хэр үнгэрөө гээшэб танда? Эгээ түрүүшынхиеэ баһа луу жэлдээ бүхы манай буряад арад түмэн зоноо бүхы ехэ мэндэ хүргөөд, юундэб гэхэдэ, хүндэшье, ушартайшье саг байгаа бол, манай буряад арад зомнай нэгэдэжэ, гар гараа барилсажа, аргаараа уулзаха сагтаа уулзажа, баярлаха сагтаа баярлажа, бэе бэедээ анхаралтайгаар, бэе бэедээ зохидхоноор лэ, анхаралтайгаар хандажа ябахадаа, энэ түби дэлхэйн бүхы һайниие үзэжэ ябанабди, гэшхэлжэ ябаһан газарайнгаа хүшые абажа ябанабди. Тиигээд таанадта хэр үнгэрөө гээшэб? Ямар амжалтануудтайбта, ямар һонинуудтай байгаабта энэ жэлдэ? Энэ жэлдэ ехэ ажал ехэ байгаа, амжалта байхадаа түрүүшынхиеэ хэды дахин баруун зүг ошожо, хүбүүдые, мэргэн баатар, сэрэгшэн хүбүүдые золгожо, хүндэлжэ, сайхан дуугаар сүлдыень шангаруулжа, сэдьхэл зүрхыень, энеэбхилынь нээжэ байгаа хадаа, энэ ажалымнай хүндэшье байгаа. Тиигээд ехэ удхатай байгаа. Соёлойнгоо ажалаар ябахадаа баһа шэнэ дуунуудые бэшэжэ, шэнэ хүнүүдтэй танилсажа, тиигээд шэнэ хүнүүдтэй танилсаха барихадаа, арад зонойнгоо, манай буряад гүрэндөө хамгаалхын түлөө энэ хэрэгэл сугтаал бүтээхын түлөө тиимэ ажал ябуулагдажа байна. За, ямар буянтай ажал хэнэ гээшэбта даа, иигээд энэ ажалтнай саашадаа һайн байг лэ, энэ даймнай дүүрэг лэ, тиигээд эндэл, энэ нютагтаал эдэл хүбүүдээ баясуулжа байгыт даа. Баярлаа. Тиигээд энэ гэр бүлэтэеэ Сагаалганаа яажа угтадаг гээбта, ямар ёһо заншалтайбта гээд хөөрөөд үгыт. Би хэдэн жэл соо олон хотоноор баһа байжа, Москва хотодо эндэшье байжа, тиигээд Москва можоор байжа байхадаа, энэ жэлдэ, могой жэлээ би түрэһэн нютагтаа, Ноёхон нютагтаа ошожо, бүтүүржэ, Сагаан һараа угтахадаа, өөрынгөө нютагайнгаа ехэ үндэр наһатай үбгэд хүгшэдтэйгөө, нойтон бургааһан шэнги залуушуудтайгаа сугларжа, найр нааданаа зугаагаа барижа, энэ Сагаан һараа амаршалхамнай. Тиигээд тиимэһээ түрүүн жэлнүүдтэ ондоо байдаг байгаа гээшэ гүт? Нютагтаа бэшэ байгаа. Тэрэ жэл эндэ Улаан-Үдэдэ байгааб, эндээ угтааб, тиигээд урид 4-5 жэл соо Москва хотодо угтажа ябааб. Тиихэдээ минии хэлэһэн үгөөр манай түрэһэн нютагмнай манай үлгы байна ха юм даа. Энэ үлгыдэ түрүүшэ алхам хэжэ, түрүүшэ үгөө барижа байгаа хадаа, түрүүшэ хани нүхэдтэй, түрүүшэ багшанартайгаа, түрүүшэ үзэгөө үзэжэ байгаа хадаа, аргаараа бага түрэһэн нютагтаал ошожо, аргаараал тэндээ баяраа, ну, буян хэшэгээ эдлэжэ, үбгэд хүгшэдөө амаршалжа, тиимэ зорилго табяад энэ жэл байнаб. Ехэ гоё гээшэ. Тиигээд энэ ондоо Москва хото юумэндэ угтадаг байхадаа, Улаан-Үдэдэ угтахадаа ямар нэгэ ёһо заншал заатагүй энэ Сагаалганда хэдэг гээшэбта? Түрүүшээр лэ ёһоороо битүүрээд, битүүдээр битүүрхэдээ, тиигээд минии хүгшэн эжын һургаһан заадабаряар ха юм даа, үглөөнэй 4 сагта босожо, халуухан, сайхан ногоон сайгаа шанажа, эгээ түрүүшэ сайнайнгаа дээжэ үргэжэ, бүхы алхама сахюусанаа, бүхы бурхад сахюусадаа амаршалжа, тиигээд галаа сэргээхэдээ, галаа сахихадаа, галдаа баһа эгээ амтатай сагаан эдеэгээ, шэхэр юумэгээ гээд, сагаан эдеэгээр хүндэлжэ, тиигээд гэртээ байхадаа хүн бэе бэеэ бэлэгээр золгожо, үри хүүгэдээ, ну, дүүнэрээ иигэжэ һургажа, баһа жэшээ харуулжа байна ха юм даа. За, энэ мүнөө буряад арадайнгаа, арадтаа юу үреэлхэ байнабта Сагаан һарада? Жэл бүхэн жэгдэ амгалан ерэжэ байһан Сагаан һараа угтажа байгаа хадаа, хэлэһэн үгэнүүдэмни ходо дабтагдажа байдаг. Юундэб гэхэдэ, Сагаан һараа амаршалхадаа, аргаараа бүхы хэлэһэн үгэнүүдээр чихээ хужарлуулаад, сэдьхэлээ баясуулаад, зүрхөөрөө энеэбхилээд, аргаараа гар гараа барилсаад, мүр мүрөө түрилсөөд, бүхы түби дэлхэйн лэ һайниие үзэжэ, гэшхэлжэ ябаһан газарынгаа хүшые абажа, арад зондоо, буряад түрэһэн нютагтаа өөрынгөө зүгһөө үгэ оруулжа, хамгаалжа ябыл даа гэжэ та бүгэдэндээ үреэжэ байнаб. За, Дарима, энэ могой жэлдэ танда ехэ һайн һайханиие хүсэнэб, иигээд һанаһан хэрэгтнай хүсэлдэг лэ, тиигээд энэ дуунуудаараа, энэ аялгата һайхан дуунуудаараа иигээд манда баясуулжа ябыт даа. Тиигээд хэлэхэдээ, могой жэлдэмнай баяр жаргалмнай үшөө ехэ болохо, сайн сонинууд үшөө ехэ болохо, дуунуудмнай үшөө ехэ болохо, баярлаха, уулзаха сагамнай үшөө гоё болохо, һанаһан хэрэгэмнай шүтэжэ ябаһан тарняар номын ёһоор бүтэжэ байха болтогой. Сагаан һараар. Болтогой. За, һайн даа. Һайн даа. Хүрөөд ерэхэ яагааш, хүбүүн, амар мэндые хүргөөд ошохо яагааш. Хүбүүн, амар мэндые хүргөөд ошохо яагааш. Үндэр, үндэр бороороо үтэр ерэхэ яагааш. Үнэн сэхэ дураяа үгөөд ошохо яагааш. Үнэн сэхэ дураяа үгөөд ошохо яагааш. Ардаг, ардаг бороороо атар ерэхэ яагааш. Аман сэхэ дураяа абаад ошохо яагааш. Аман сэхэ дураяа абаад ошохо яагааш. Амар мэндые абаад ошохо яагааш. Абаад ошохо яагааш. Сайн байна. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сайн байна. Сагаан һараар. Зай. Нэн түрүүн Сагаан һараа яагаад угтадагбта, ямар ёһо заншал мэдэхэбта? Бидэ энэ Сагаан һарын найр наада ехэ хүлеэдэгбди. Манай гэр бүлэ жааханһаа угтажа мэдэхэ, хуу дэгжүүбэһээ эхилжэ, бидэ бэеэ сэбэрлүүлжэ, сагаан эдеэгээ бэлдэжэ, бурхандаа табижа, тиигээд бүхы гэр бүлөө сэбэрлэжэ, аба эжытэй, хүгшэн аба эжытэй угтадагбди. Хүгшэн аба эжымнай мүнөө 92-той болобо. Тиигээд бидэ тоонтоёо ошожо, хүгшэн эжыгээ угтадагбди Сагаан һараяа. Тоонтотнай хаана бэ? Хэжэнгэ нютаг, манай абын тоонто, эжымнай Баргажан нютаг тоонто. Бүхыдөө энэ үнгэрһэн жэл яагаад үнгэрөөб танда, хэр үнгэрөөб? Үнгэрһэн жэл һайханаар үнгэрөө. Дуунуудаа дуулажа, хүн зониие баярлуулжа, бидэ 20 жэлээ тэмдэглэжэ, тэрэ жэлэмнай үнгэрөө. Тайзан дээрэ 20 жэл соо дуулажа ябанабди һайхан дуунуудаа. Урдаднай ямар түсэбүүд байнаб? Урдамнай шэнэ дуунууд, шэнэ гоё һайхан хубсаһа оёжо, тайзан дээрэ гаража, өөрынгөө сэдьхэлтэй, баяртай дуунуудаа дуулажа ябаха хүсэтэйбди. За, манай харагшадыемнай амаршалыт даа. Сагаан һарын ерэхэ үедэ би энэ эгээ дуратай үреэлээ танда зорюулхаб. Аглаг ногоон дэлхэй дээрэ арад зондоо ашатай, туһатай, ута наһатай, удаан жаргалтай, үндэр дайдадаа золтой ябыт даа. Үбгэн буурал аба эжыгээ хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгые һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үлхэжэ, заяагаа залгажа, үеын үедэ мүнхэжэ жаргая. Эгээл һайхан хүсэлөө үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа үргэел. Энэ үдэр амар мэндые мэдэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоёл. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагта, арад зондоо ута наһа, удаан жаргал үреэел. Могой жэлдэ үглөө бүри наранай туяа угтажа, үдэр бүри үреэлэй һайханда хүртэжэ, жэргэмэлэй дуутай жэнхэни буряад нютагтаа арад булта амгалан тайбан һуухамнай болтогой. Түрэл хэлэнэйнгээ булагые шэргээнгүй, тоонто газарайнгаа шарайе бузарлангүй, эхэ нютагаа сахижа, энхэ тайбан һуухатнай болтогой.